welcome to my YouTube channel. So jadi di video kali ini aku bakal nge-review squishy guys. So bagaimana videonya, jangan lupa untuk di like, comment, share, dan subscribe. Dan sorry kalau suara aku nggak kedengeran dan kayak ada suara motor, kayak orang jalan gitu, dan kayak ada suara-suara backsound, ada suara HP, dan ada debu juga gitu. Mohon maaf. Oke guys, sorry kalau ada yang ngomong. Karena di sini ada backsound dan ada burung, ada suara burung, mohon dimaklumkan. Dan yang squishy baru itu, kan aku ada squishy baru marshmallow yang kotak itu, kan kalian tahu ya, marshmallow kotak sama squishy yang paling kecil sedunia, kecil, kecil. Dan terus yang terakhir sama yang warna hitam lagi. Dan itu udah si Akila sama Sopi. Oke. Ada ngomong. Maaf ya guys kalau ada ngomong jorok, mohon dimaklumkan. Nah jadi yang pertama itu ada squishy. Ini yang paling aku baru nih, yang paling, karena ini aku baru buat guys. Tuh. No. Keripik guys. Ini aku kasih harga 67.000 ya. Hitam itu ya guys. Ini tuh karena kenapa gambarnya bagus, dan ya karena ini bekas jajanan ya. Kalau ininya yang dibuka dari sini nih, dari pinggir sini kan kita taruhin aja ada crown yang bekas boneka, dan terus kita plus dilipat gitu, kita press terus jadi deh, biar kayak bagus, biar nggak gambar-gambar gitu. Bisa juga yang jumbo loh guys. Ini guys, tuh mari kita squeeze. Ini tuh kopong karena dakran itu kan aku nggak ada. Dan terus aku minta ke teman aku, katanya boleh, tapi dikasih dikit doang. Kan pelit kan? Giliran aku punya jajanan dia yang minta. Lihat guys. Tuh. Ini dia nih bacaannya keripik jos. Oke. Dan ini bagian belakangnya seperti ini. Ini bagian belakangnya. Harus kita buka dari crispek-nya ya. Crispek. Itu kayak enak banget, ada wanginya. Sini. Kayak wangi parfum. Ya ini wangi parfum. Ya benar-benar kayak wangi parfum double beam. Wangi parfum yang minyak wangi biasa gitu, yang buat di rambut. Karena ini kayak kukunya tuh. Squishy pepper, karena yang asli nggak ada wangi, terus aku kasih minyak wangi, aku semprot terus jadi ada wanginya guys. Oh my god. Kita squeeze lagi guys, ini bagian depan. Squeeze. Tuh. Seperti ini guys. Dan ini yang crispeknya tadi. Oh ini harganya. Tuh, harganya 67.000. Oke. Dan udah ya guys, ini kayak gini. Dan ini dia squishy-nya. Tuh sudah
wanginya. Dia tuh kayak wangi banget. Enak banget tuh guys. Maaf ya guys, ini tutorialnya nggak ada karena HP aku sempet lowbat. Kalau di packagingin. Oke, dan oke guys, sudah selesai. Bye bye. Jangan lupa like, comment, share, subscribe. Bye bye. Thank you for watching.